Hnub no kuv coj peb tuaj saib roob hav ua si na, lub roob siab saum no laug li qhov los no, sab no, sab laug na, li qhov peb pom no, tiav tim xub ntiag na. Zoo nkauj tshaj plaws ces tsuas zoo npaum lub no xwb na. Roob hav ces los kawg li qhov peb pom no na. Lub roob peb pom siab saum no ces yog, lub roob no ces yog roob ntoo na, nws yog roob hmoov ntoo na. Ces lub no yog hluav taws na, ces qhov peb sawv no yog hluav taws thiab na. Saib seb roob hav mas dav thiab loj zoo nkauj tas tas tom tom qub qab. Los peb saib lwm dua na. Los zoo nkauj tas tas roob hav no. No mas zoo nkauj tas tas li. Tom no muaj ib tug dej, tus dej qhov no, ib tug dej tim no, ib tug dej qhov no, ib tug dej qhov no los thiab no, cov dej no sib sau tag nrho qhov no na.